Gwenno dwi, a dwi'n amlwg ar gwch heddi. Haia, fi yw Mali Haf, dwi wedi bod yn canu yn Bae Caerdydd. Lewis dwi. A Gethin dwi. A da ni'n aelodau o Workhouse. Hey stranger, take your time. Yn atgof cynta i o gerddoriaeth yng Nghaerdydd yw Meic Stevens yn chwarae yn Clwb Ifor Bach. Nes i dechrau dangos diddordeb yn miwsig Cymraeg trwy fel gigs Plas Taf, a mae Plas Mawr yw un ysgol a Glan Taf yw'r un arall, a oedd y ddau wedi dod gyda'n gilydd yn Clwb Ifor Bach a ni'n gweld bands Cymraeg o Aberystwyth fel Mellt neu Gogs. Mae maen nhw gyd yn dod lawr am y parti 'ma. Ie, yeah, mae Plas Mawr Glan Taf yn rivals, ond ar y noson yma, o'n i'n dod ymlaen. Dwi'n meddwl bod sîn gerddoriaeth Cymru yn dal i ffynnu bob blwyddyn. Dwi'n teimlo bod yna fwy fwy o amrywiaeth ag artistiaid a genres cerddorol yn dod i'r fei, sy'n beth rili cyffrous i fod yn rhan ohono fo fel cerddorion hefyd. Yeah. Mae Cymru wastad yn ddiddorol ac yn amrywiol. Dwi wastad yn chwilio am bethau amgen, bethau bach mwy ymylol, achos dwi'n meddwl bod ni fel Cymru'n dda iawn, iawn yn neud e. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth Gymreig yn cael lot o sylw dros y ffin, ac ar hyd y byd a dweud y gwir. Mae miwsig Cymraeg yn olygu lot o wahanol bethau i fi. Erbyn hyn, dwi jyst yn mynd lan at y piano a dechrau canu yn fy iaith, a 'na gyd yw e. Mae 'na gymaint o dalent yma yng Nghymru, a wneith hynna mond tyfu t'mod dros y blynyddoedd nesaf 'ma. Dwi'n meddwl ar ein gorau, 'y ni'n amgen a ni'n eitha pell o'r prif ffrwd, a dwi'n meddwl ni ar ein gorau wedyn. Mae'n sîn braf i fod yn rhan ohoni hefyd, gael bod pawb yn cyd-dynnu, mae 'na deimlad bod pawb isio pawb lwyddo. Ie, ie. Mae hynna'n golygu lot, a ti'm yn sylwi pa mor lwcus ydyn ni'n cael hynny. Mae lot o ysbrydoliaeth i fi pan fi'n canu yn y Gymraeg a mae'n helpu fi cadw fynd a gobeithio mae rhywun yn edrych lan ato fi ac yn dal ati hefyd. So tell me.